Unoto. Aya, so, koimin ng'alekab kokakerak beek, itinye miondo nebo cancer, itinye mionwogik alak tugul chemoe kouen, kenyoru Mama Rose en kebeberta nebo Kipng'etket en olibo Chemuswa, en Mosoriot. Kamoiwa. Kamoiwa. Tanyoru, tangebendi kot kenyoru en koki Kelchin TV ak komwowech koborwech kerichek chik. Komwa kole inyoe nee ak nee mionwogik. Imuch komwowech kolenchech inyoe nee ak nee. Kit kora neamoche amwochi namwa murenik korok, amoche murenik, ngele biik cho kakoit karibu 30 years, konyolu oee kerichek cheiuni suet ak tikitik chebo moet, asi sinomi ot imi itinye afya nekararan, iun korotik ak iye kerichek cheiune korotik siotililitu ak okirinde mugonjwesiek chechang chemoche ine sikochut. Amu kikeamishe kityo lifestyle. Ko lifestyle ko kikokon cancer en biik. Sai kotinye biik karibu tugul cancer. Kobaten nyolu kee kerichekab kaa. Kiracham ine kee kerichek cho iuni korotik, makikonye kimian korok. Ak chekiunen suet. Kwanza murenik. Ko nee, kilyon en suet any amun anan akose kwamo suet anan komi chi neome kora suet. Nyolu kiun suet, ko yekokiun suet, as koun tikitik chebo moet in and out. Ko yekokoun ine tikitik kerichek, iwendi inyoru afya nekararan. Ko kwonyik kora konyolu kora koun korotik ak koun koye kerichek ine chenyolu kouni borto sait age tugul. Chechang ot ngomeun akichek suotik konyoru miondo nombo kotab lakwet. Konyor, komiondos kwonyik. Imuch anan konyor ng'alekab kokinaik, chuome kinaik. So, yes, meche kiun ine korotik ak kiun suet. Okay, katebe ale inin, kanyokemwoe nafas inon, katebe ale mionwogik ine chetot imuch inyaa? Mionwogik chetos anya ii, anyoi ku cancer, chito nekakwam kinaik ako kakobor, kaiwe hospitali kot kekonin kartasit nekakobor kole cancer. Ko lakini stage 1, 2, 3, anyoin isob. Ak chito nokilen kakonyor cancer nebo rwondab moo. As komi kora staginik kele stage 1, stage 2, stage 3, anyoin any kora bo isob. Ako mi biik chekikosopcho en gaa kabisa, kiinyaa ko inye? Ai, kianyaa biik chechang ako kikosopcho any. Ak mising komi cancer any nekiranyaa kabisa kot kobwa daktariek mpaka gaa yu. Kianyaa throat cancer. Ko throat cancer ko kitinye chichotok stage 3, kinekit koit 4. Lakini chichotok komi mpaka wa leo. Sobe. Kikure chichotok Kipkogei. Ki boiyop kogo nebo Chepterit yuno. Ko kimioni. Ko kiyoton ko ki chorwetab MCA nebo Chepterit, ko ki chorwenyun akine MCA nekibo Chepterit. Mama age nekikure Jane. As, ko tun kolenchon any chorwenyun nekekure MCA Jane, Mheshimiwa Jane. Kolenchon, "Ai, atinye boyop kok, ako chichi kikotoreton tukuk chechang. Kisial mbaret nemi Chepterit ko inendet. Tos inyoiwon?" Alechi ame nee? Kole throat cancer. Kole lakini any kokoseng'eng any morongen ale tekinyoito ano ako kele stage 3. Alechi mutun ipak. Kolecho kanyech saa 10, alechi obwan. Kobwa. Kiit ine lakini kirondokee any ng'ulek chekichang kabisa. Ma ng'ulek okot mininik. Bas alechi kerichechu kong'wonen any okot busarek kong'wonen. Alechi akonin sahi, aochi ak akochi komel any busarek. Ak koba gaa komut mheshimiwa mutai. Koe kerichechu koche. Alechi motar wikit amu ya chichi. Kobwa en betusiek 3, nyawal kora kerichek haraka. Akochi, kisop chichoton kabisa akoi wa leo. Akobek ine kikimoche bokeyochi operation en hospitali. Kisop ine, biik chebo Chepterit as chechang Kocham anyoi kabisa ak anyaen biik chechang chebo throat cancer, lakini kisopcho biik. Mi kerichek any kabisa, bakach kilen. Mi kerichek chebo cancer. Ako kerichek chebo cancer ko chebo kaa any mising. Molen ole kasapotenikei. Ot ndo bongonok kole raini oba ot boiyot nekilen ng'o any Konyak. Ko ngituiyo kerichekab kipkaa komie ak inyoise, konyoi cancer kobek. Ak iyan any, amoche ng'oliot agenge, kirayan any. Kerichek chuk chetai ko Mungu any. Sikorupe any kerichek imose ak iyan Kamuktaindet ile inosobwech Kiptayat eng kainetab Jesu. Isobe nemoweksei let. So, inyoi cancer? Anyoi cancer. Anyoi kora ak anyoi ng'alekab liver. Oh yes, runi liver. Liver no kilen kamach komeken cancer. Anyoi liver nekakobor daktari ine kokon kartasok kele kokoit ine miondo centimeters mara 3 yono. As anyoun chito nekakonam liver kotar kosop. Aya, anyoi ma kidneys. No kakomian, matiyai dialysis, no. Anyoun kora kotar kosop chichoton. Aya, kebe ku kele cancer, no nan konam in, takilen nee, koroitab ng'weny. Neimuch konam in, no, nenome metit ine. Ot kotoi konuch chito ak kosus kelek. Komi kerichek chekinyoe chito bakosop, ak kosop iman kabisa. Kikuren cancer nan anan kibore ni cancer. Cheptonuit, yon kitonu, kile nee? Epilepsy. Kiptoleit. Ter kiptoleit. Ter kiptoleit kora anyoi. Ko cancer ne metit ni, ko cancer kabisa nenyone taune ireyu. Katit ineken kole, ak kokwer metit any. As anyoi kora kosop eng kainetab Jeiso. Ane any konyoindet, ko Mungu neisobe. Kesochinigei kounoton kosop chito. Ko chito nekeyan kole asobe eng kainetab Jeiso, kosobe nemoweksei kabisa let. Ni ulcers, miten che iime biik ulcers. Ulcers any anyoun bakosop, mi kerichek. Ako kerichek ata, bertet ak tikitik oeng kityo. Kityo. Kosop chito. Chebo ulcers. Kosop chito. Ak kosobe kabisa metit. No kakonyor ot mook en moet, kosobe chito. Ngele, ak anyoi sukaruk ak pressure. Inyoi sukaruk, eh? Ak pressure kabisa kosobe. Ot kiranam ande kerichek kwak mara moja en pressure ak sukaruk, ko kiratuiye choton ak inya, kosobe chito safari once. Aya, indoi ano kerichechu, iyoi ana iba ikoini chito koyo? Ane ko kiacham ine tililindo any. Akonin kerichek kotililen, ak ameche sibaiyoo, iyochikei any kerichek, aborun kipimo. Ni ndeyoe? Anan kowechokse? Mami ng'ala nale aoe, ko keit ak ile kotinye any ulcers. Aoun kerichek choton bo ulcers. Ak akonin iib alak en tamusit, ak icholol sai alak, ak apimanun ale siyany glasit 3/4, asubuhi, lunch, jioni. Isop, choton kesobe ot wiki mbili. Okay. Ikochi nambaishek bichu siende, si chekokerin ak kokase kotinye. Angen ale ak mionwogik alak chemakimwa. Chang. Chang mionwogik, lakini ak biik cho kikobur cho masikishe any. Okay. Ko kakibe murenik ak kwonyik. Ak kwonyik. Ingen mi murenik ak ichek chemasikishe. Kokerkei kerichekab kwonyik ak chebo murenik? Achicha, tofauti kabisa. So chebo murenik koter? Chebo murenik koter. Chebo kwonyik koter? Ko chebo kwonyik koter. Ak komi kora amu tam inonyoisei, akere lagok chemengech cheng'ile korikaini akot tokomengech, alen katar sukul. Ak biik is any, kobwone biik kolen makomi kimnatet. Ko kitoleni kimnatet ngoro, ko tun ko kanai. Inai ile. Ale, kole chito, kokobek kimnatet. Alechi any, itinye bortab sukaruk anan o pressure? Ko kimi. Kole chito, le motinye, ale mwaiwon any ole kimeune borto. Konan kole chito u ne. Kebendi mpaka zero sikenai kele kikotoundo ano, komi kerichek chekinyoen, komi kerichekab chito nebo sukaruk. Chitab sukaruk ak pressure, koibe bortab sukaruk ak pressure. Acha, ko nekit ko matinye kimnatet. Okay. Kaielewan kimnatet ine. Kakuye, kakuye. Yes. Okay. Pressure koreben kimnatet murenchu. Ak sukaruk. Koreben kora. Kabisa, koek flat olan tugul en chito. Ko in, komi kunoton. Sikomi any biik chekiroker buch, ko kiranyaa. Komi kerichekab bichoton any kora kinyoi. Achon bichu keker buch? Chekitepso kotar kobetyo kimnatoshek ak lagok chemengechen. Kialechi ake itinye lagok ata? Ako matinye miondab pressure, matinye nebo sukaruk. Yes. Kalyan any cho? Kabun ano miono? Buch ine, ma, buch ine, chekale kakitebi kuni. Ale kilugui kerichek chon, ale kilugui. Kole acha, kole ake, ale bas. Ko kiribarkei any inoni. Ole kinyoito notok, mi nekianya. Ko kiwek akoi wa leo. Komi komie. Komi any kerichek chebo kimnatet kora chekinyoi boisiek. Weche kerichek choton, weche kabisa, nisokchi kotilugui mara mbili, ko kariboroke, mami besio any kimnatet neng'ung. Ara silugui ine ak kowesteni biik kerichek choton. Ya, kerichek. Anan nyolu inin yon kenam ilugui iibe kila packet. Kimei, bore biich. Were kabisa, were any kabisa chon, bore biich. Mamei keboisie kila. So boisie kimnatet nekikonin. Nekikonin Kamuktaindet. Ingen kikwai biik alake makoset. Ako nan kelen kele kora ko kwonyik chu mengech kotam aneti, cham aochini chotok guiding and counseling. Alechi osich lagok. Akot ndemi kasit inye isich lagok. Betut ye keker iker kabisa. Anan osich lagok ara nee kimwoe nee sine oo kasisiek. Alechi achame. Mamei kunoto. Mi osinye opangan boisiet kou chumbek ak Mungu. Ma iman? Aya, itinye chebo kipkaa chebo family planning chekikeren? Mi chekekeren any. Ako mi cheyote? Chekeyoten. Bas. Kotam achame biik, kialechi alak kosich akot mpaka ang'wan. Si ot ndo bendi kotar kobetyo komaya kasit. Ani cham achame akerchini anyun chepyosok cho kokosich lagok lo. Ot ngo makimwaun inye komaya kasit. Ko mbuch, achame akerchi, obwan boyot ak chepyoset. Ong'alal, akochi chepyoset ikere. Kialechi makiunye choton, oyonchine. Ko lakini nekakoit lo, ako esio boyot, akochini chepyoset any koe kerichek amu komakoya. Komakoya. Kakoek lolong. Okay, miten inin, miten kemwowech akobo chombo chepyosok, chombo boisiek, ak alake mionwogik che mara komemuche imwa en ireyu. Komoche kityo alenjin sikochi nambait. Ameche kora amwaiwok. Ameche anetak akobo mionwogik chu kilen chu kinomdokei. Ku syphilis ak nee, ngele takanet. Komeche choton kerichekab kaa kinya. Ngomecheng batiem kokois, icheng kuokui konyain boisiek. Ako ingen boisiek choton? Mongen any ale tokongen chu kibo keny, mongen. Komoche kerichekab kaa. Kibendi ine kerut chito, kerut chito, komokose. Lakini meche kotar iye kerichek chebo kaa cheiuni syphilis bo kobek. Ambuch ko syphilis ko kiy ne ngo sikoek chronic. Amu syphilis kobunu yu, bunu moet, ako nyokwo akoi metit ireyu. Akobunu spinal cord, mbio, akoi metit ireyu. Ko niitu chito kobete network. Yes, ngitepte karibu 5 years, ko korom kasit. Aya, niende en mionwogik chu ko non ko tos chebo syphilis ak nee, ko tos konu madhara anan kole ake ile wendi kot koik mook, wendi kochur. Ichure biik any. Murenik kochure ak kokon moet en lainda nombo ung'otiet. En murenik is, kaikai kwonyik kidogo. Lakini kwonyik akine komi ole ikochin mook. En komostab ung'ot kora kokochin mook kora. Lakini murenik ko korom. Isip kolipukoni en muren. Kaikai kwonyik. Mi amune en kwonyik. Oh, amun mara, amun tinye kaunet noton. Sawa. Okay, Kakere ale taikonu nambait siende ko biik chekaimuch konyorun, kobirun. Amun akere moe kouui kenyorun ak imwa betut ne available nekinyorun. Ile betut nekile kenyorwon. Ameche, yo omeche onyorwo, onyorchino ngele olinyo ole kekure Kipng'etket Kisobe. Kamoiwo. Laindab ngele Kabiet zaidi. Aya, ko nambarinik chuk ko 07 28 12 91 05. 05. Yo omoche onyorwo, ko nambarinik chuk ko 07 28 12 91 05. Asante sana, inyoru ak imwa kainutik kuk ile kikuren. Kainaik chuk kekurena Rose Rono. O, totesene anyun. Rose Rono. Asante sana. So, amache alenjin, imuche ibir nambait nito keker non konde screenit, ikere en yonito, imuche ibir nambait ni asinyoru toretet. Mi komi biik chekimioso ako mue, moe koba sipitali. Lakini among'u ale kerinyoru nambait nonito ako inyoru mamaini en sait age tugul. Nekomiten tuan kwane Ambrose Malele, Kelchin TV, nalenji sikesich.